Matthew bung 2, chang 19 apat chang 23 chan. Athupi: Egypt gama kona Jesu ahin lepui u. Ahivangin Herod athi phat in, veuvin, Pakai vantil khat in Egypt gama Joseph mangin akimusah in, thouvin lang, naosen le anu kipuiyin Israel lama chetan, naosen tha dinga kote ho chu athi tauve, ati. Chuin ama kipatdoh in naosen le anu kipuiyin Israel gam lama ahung kit tai. Ahivangin Judea gama Archelaus pa, apa Herod khelin thangvai apoi ti ajan. Chulama ache ngam tahih in, amanga akihilchah jeh in akipat in Galilee gama akile tai. Chuin ama chu Nazareth mi kiti ding ahi tia themgao hon asei chu guilhun theinan achen Nazareth khopia acheng tan ahi.